Аслӑ ывӑл пӗртӑван виҫӗ хӗр Ваня кукка. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев хӑйӗн пултарулӑхне ҫак спектакльсенче туптама пуҫланӑ. Унтанпа пӗтӗм пурнӑҫӗ сцена ҫинче иртнӗ. Аллӑри ҫавра ҫулне те куракансемпе пӗрле уявларӗ вӑл. Владимир Григорьев шкул хыҫҫӑнах театр алӑкне уҫма хӑюлӑх ҫитернӗ. Ӑсталӑхне вӑтанса тӑмасӑрах сцена ҫинче кӑтартса панӑ. Халӑх ҫамрӑк артиста пӗрремӗш хут «Аслӑ ывӑл» спектакльте Бусыгин ролӗнче курнӑ. Чунӑм савӑнать-ҫке, катаран килеҫҫӗ шурӑ пӗлӗтсем, катаран килеҫҫӗ ту пекех хӑватлӑ, ту пекех мӑнаҫлӑ шурӑ пӗлӗтсем. Чӑнах та, ун пурнӑҫ ҫулӗ тумхахлӑ темелле. Мӗншӗн тесен пулӑшакан пулман, анчах артист пулма вӗренме каяс ӗмӗт пулнӑ. Ҫав ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе мӗн пур вӑйне хунӑ. Пултарулӑхне кура аслӑ ӗҫтешӗсем Владимира пӗлӳ илме сӗнеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӑл Щепкин ячӗллӗ театр училищин студенчӗ пулса тӑнӑ. Кашни спектакль хыҫҫӑн ун ӑсталӑхӗ ӳссе пынӑ. Халӗ чӑваш артистне куракансем пӗрремӗш хускануранах палласа илеҫҫӗ. Уява пуҫтарӑннисем те Владимир Григорьев хӑй сӑнарӗсене яланах ӗнентерӳллӗ калӑплама пӗлнине палӑртрӗҫ. Саламлама килнисен хушшинче ӑна хисеплекен ӗҫтешӗсем те, пурнӑҫ ҫулӗнче пулӑшса пыракан тус-тӑванӗ те тата чӗререн юратакан ҫемйи те пулчӗ. Чӑнах та, ман атте чи лайӑх атте тӗнчере. Вӑл пӗр енчен ҫутӑ, ӑшӑ ҫын, тепӗр енчен вӑл питӗ вӑйлӑ ҫын. Вӑл хӑй те пӗлмен ҫын, мӗнле вӑл вӑйлӑ. Халӗ паллӑ артист Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче те вӑй хурать, театр вӑрттӑнлӑхӗсене ҫамрӑк ӑрӑва уҫса пама тӑрӑшать. Эп сана пурпӗрех Александрова памастӑп, вӑл сана тивӗҫлӗ мар. Сӑмахсене эсӗ Мишшана хӑйне кала, пултараян пулсан. Калатӑп. Володьӑпа эпир иккӗн вӗренсе килнӗ хыҫҫӑнах рольсем тӑва пуҫларӑмӑр. Пирӗн пӗрремӗш роль тунӑ тӑрӑх Володя вӑл манран икӗ ҫул маларах вӗренсе килнӗ. Ас тунӑ тӑрӑх пӗр тӑван виҫӗ хӗр пӗрле вылярӑмӑр. Чӑн-чӑнах та Володьӑпа выляма унпа ҫӑмӑл. Ҫур ӗмӗр хыҫра, малта вара пысӑк ҫитӗнӳсем тата ҫӗнӗ спектакльсем, тет Владимир Григорьев. Артистӑн пурнӑҫ кӗнекинче ҫӗнӗ сыпӑк пуҫланать.